7.5 Bangon. 0.5 Okay FM. Gusto ko, okay ka. Ang oras tango niyan, 9 minutos bago mag alas 7. Ano daw banwan? Ang pagdisarulyar ka ng ingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon. Okay FM. Diyos maray na aldaw po sa Saindo Kabos. Ini po si Ervin Borja sa programang Ano daw banwaan? Mga tugang, ini po gayod an Christmas season. Nagarong bakong gayong magiging maugma para sa mga kaakian. Bawal ang pagkarol. Tapos pigbawal naman na sindadarahon sa laog kan mall. Dati-dati kaya paglaog sa nakambulan na Disyembre, ana mga magurang lalo na sa itong mga nakakubra na nin bonus. Iniiribanan mga aki sa Laogkan Mall. Sa Laogkan Mall, maugma. Makusog ang tugtog nin mga Christmas songs, kadakul tao. Ang mga aki, wala tuo ang tukdo. Ka mga barakalon, mga kawatan, mga bado. Pira pa kan shopping, pinapakarakam pa sa McDo, sa Jollibee. Asin kung sain-sain nakadakol ng kakanan dyan sa laog. Ang gabos na yan, napurnada. Dahil sa takot sa namaulakitan sinda, kang COVID. Pinagbawal na sinda darahon sa laog kan mall. Ang nasaro man na hinahalat kan mga minor de edad na mga teenagers. Iyo man ang pagpuon kan simbang gabi. Dahil pagbulan man in Disyembre saro ini sa maugmang activities. Kan mga hobinis. An iba alas 2 pa sana, siribot na sa pagbulos. Ta gusto na magduruman sa simbahan. Ang problema, taang kadaklan sa mga hobinis, pasiribot magduman sa simbahan, pero daiman interesado para magdangog sa sermon kampadi. Kadaklan sa mga hobinis nag-a-attender nin misa, sa luwas nga ni kan simbahan. Kataid-taid ang sa indang mga kailusyon. Ang sabi nga ni Dave Duliano, at ang ngayang nagpaaram na maatindir nin simbang gabi, alagad kung sain-sain nakakaabot na nin mga kung sain-sain nakakaabot ng mga kababatagan. Kaya kasud kan makaulay mi sa riding in tandem si Father Louis Oxiano. Nasambitan mi ang bagay na ni asin ang sa iyang advice na sa simbang gabi kay puhan i-monitor manggiraray ang mga teenagers na akita. Na kung talagang sa simbahan nagduduruman o kung iribahan lugod o tugutan na magsimba pag alas 6 ta igwaman nin misang alas 6. Bako lugod din maagahon. Igo kaya mga tugang na mga nagsasabi na minsan dahil sa pagpaaral na maatindir nin simbang gabi, dakol sa mga hobinista, an amay na nagkakabaradusan. Ano daw banwan? Ang pagdisarulyar ka ng ingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon. Okay FM. Okay